Ya tabi peninga semua selamat begulai baru kitai ke sekali tu ba tampung ensera Bunsu Jubang ba pengujung iya tusun. Au enggau nya aku enggai enda meri besai terima kasih ngagai bala kita peninga laban ti enda leju begulai enggau aku au ari pun tusun datai ke ujung tusun ke diatu. Au enggau pia mega meri besai terima kasih ke sukung bala kita ti udah subscribe channel Penyurai Rindang tu. Nyadi ke pemerindang ti lebuh maya kita ngelantangka ati diri empu. Ngambi kena masau awak kitai peninga, nya alai kitai berengkah nampung iya ke udah ditinggalka aku ba ujung tusun ketiga nya tadi ne. Ba senentang sida tiga iya nya Keling, Arau enggau Lengkar Bemban Bediri tu tadi ne niki ke rumah nyertai indu dua iku Bunsu Bagai enggau Bunsu Nading. Ti mandi di pendai dah nya tadi pengudah ke dilalu seduai dua nya. Ooh, ku Jubang bejaku ari langkau. Naka meh sida tiga nya tak lalu nyau enggau indu. Nya tentu madahka bala kitai ngagai munsuh di rumah din. Tu baru kitai tu abis mati dipadahka ngagai munsuh. Eh dini nya munyi ke nuan nya deh ka. Tang endang ka ke baka ga pengawa orang din. Dini nya bangat deka munuh kitai. Ku sida ke bukai. Aaa datai sida tiga di rumah lalu meda meh bagai. Naka meh pemanah gamal sida tu deh. Ari ni penatai kita tu deh unggal? Ku Banggai. Datai ari menua jauh kami tiga tu laban ninga kita begawai deka ngabang ngagai kita, ku sida tiga. Aaa udah nya dia lalu dibela orang kenu ku sida tiga nya tadi diberi orang makai au lalu beri orang ngirup dia. Aaa udah nya sida tiga lalu mabuk. Meda sida nya mabuk lalu dianjung orang ke pelabuh awakka tinduk din. Enggai ke dikachau orang kin kitu ne. Au udah nya kenu ku lalu mabuk ga keling. Eh nya endo asuh bai orang ke sadau awak ke iya gali di sadau enggai ke kena kachau orang, ku Banggai bejaku enggau adik iya. Au udah nya lalu dianjung orang ke sadau ke keling nya tadi. Nyadi sebarang sapa mabuk anyuh sida ke pelabuh. Datai di pelabuh lalu dibunuh seduai dua iku ke din lalu orang ke nganjung nya tadi pen peninga sama dibunuh seduai iya. Arau seduai lengkar bemban bediri ku kita peninga tang ngenyit nadai pengawa bukai semalam nya semina mumpung pala berari-ari. Nadai kala umur ngemendar tu suah ga udah ngayau. Apin kala merentak tu jari. Tu baru orang dititih ngayau baka laki satik tu, ku seduai. Nya kitai ngelama tu suah agi pulai lebu nadai utai ulih. Semina utai temu kitai lari bai orang ke ngulu, ku seduai. Aaa nama datai di pelabuh pantap seduai ga orang ke mabuk. Orang ke nganjung nya pen dibunuh seduai dia lalu nadai pulai agi pening. Nyau ke tawas kenu ari dia sida lalu berengkah bepantap ngalun ke orang ke ruai. Eee nama seduai udah bulih anyuh seduai ga pala ngagai langkau di seberai ba endur sida Jubang ke nganti. Ooh ku Jubang enda meh aku kala meda utai bangat ngemayuh tu deh. Anang agi rumah nya ngai kena ulih bai kitai pulai, ku Jubang. Kati ku kitai tak ninggalka laki satik deh. Menu bamuk iya din. Ku arau seduai lengkar beman bediri. Iya ga aku tak enda kala meda utai bangat ngemayuh nya deh, ku Jubang. Aku endang enggau kita kin, awakka aku ngibun tu ditu, ku iya. Au udah nya dia lalu nyau meh semua sida ke bukai mansang kin nitihka laki satik. Nya baru sida pan lalu berengkah bamuk enggau bala manggai. Dinga tumbuk sida kenu nyau munyi tutuk leka ujan, pantap sida iya munyi ke nesap asam ke mantan. Pantap ke kiba peda nyau baka tugung reba nengah paku, pantap ke kanan peda nyau sebaka enggau reban nganti nunu. Alun ku enggau alun, mati kitai tu apai, mati kitai tu anak, mati kitai tu indai. Ku utai dia peninga didinga sida. Pantap keling ke kiba rawai lima, pantap eh ke kanan rawai enam, pantap eh ke mua mati tiga, pantap eh ke belakang ambis memagang. Peda kenu ku di baruh rumah nyu mirah ku kita peninga kena tujah darah lang. Peda udah nya baru munsuh lalu ambis. Bala sida Keling pen nyau berasai puas ga bepantap tapak kiba nyau lasa asai ke lelak berimba buang nebang. Bala patung nyau singkung lelak nyingkang nyadi kanan nyau tegisan lelak magang. Udah ambis munsuh tu tadi nya baru sida iya lalu dibai Keling pulai. Nyadi Bunsu Banggai seduai Bunsu Nading ke udah ditangkap Keling nya tadi lalu dilepas ke iya baru. Seduai dua nya tadi sama dingkah ke iya dalam temilah peninga sekumbang sida ke bamuk. Uhh udah nya tadi baru bala besai Keling lalu pulai. Enda bangat lama sida ke udah bejalai asai ke sesempa makai pinang. Sida pan lalu datai ga ba pendai sida Jubang betengkelang bulu burung datai ba pendai sida Jali di kaki ujan ngerunung. Meda sida udah datai ba pendai, dia sida ke tinggal orang ngayau lalu begau datai ari rumah mansang ngambat orang ke pulai ngayau. Au begau meh kenu ku semua mua orang enggau indu enggau anak enggau tuai enggau biak. Au datai sida ba pendai dia dah bala sida nya tadi lalu tekenyit meda pemayuh nya antu pala ulih orang ke ngayau. Tak enda jena-jena. Bulih selebuan dampa rumah balang. Begau kenu sida serumah-rumah peninga laban nadai kala meda utai bangat ngemayuh nya udah ngelama tu. Suah ga ngayau nang tak nadai bulih pala sigi. Balat meh kitai tu laban laki satik tu dah. Ku sida dia. Au udah tembu sida ke begau, nya baru sida iya mai antu pala niki ke rumah. Au gaga ria rindu meh sida indai kelabu runggu. Nyandik pugu buluh pengerindu enggau pugu balang berang. Gaga ria rami meh sida indai burung pagi gaga nyandik pugu buluh beteri enggau tengkebang ampang menyeti sama enggau leka begumba balang bedai. Udah ulih sida perinyai amai ati pulai negi matahari baka bunga besi redak ditenchang. Gaga besentai langgai meh sida indai burung ruai gaga nyandik pugu buluh kitai enggau menyeti bali belulai ulih sida perinyai amai lalai pulai pegi ari bingkai langit landai baka bingkai tibang terentang. Au udah nya dia lalu disandik sida ke indu meh antu pala pulai ke rumah. Udah nya langit pen nyau bebali besiring kuning. Mata ari lesi terunyam padam. Au nya alai malam nya lalu nganchau ke tikai. Ba ruai sida laban deka ngempuru ke sida serumah mai baum deka niri ke ranyai. Dianchau iya tikai besai anyam beredai indu orang di meligai pungga pungkang lalu ditap iya enggau tikai pachal mit lambar karung lit tikai bekuang. Au udah nya lalu ditap iya enggau tikai belukur, anyam bini Serit Mansur seduai bini Pengiran Amang. Au udah nya sida lalu ngempuruka sida serumah ngagai ruai Jubang Magang. Dia kenu ku bala besai lalu duduk begempuru baka rampu rutan jerenang, duduk betugung baka lempaung ngabung ke batang, duduk berijir baka tingkir maram pengerang. Lalu dulu berintai baka tangkai asam semadang, au udah nya baru Jubang lalu bejaku. Aku tu baka nya ga, ku iya. Mai kita serumah tu begawai besai. Enggai nyadi enda begawai peda pemayuh antu pala ulih kitai. Nadai kala kitai serumah ngemulih tu antu pala. Begawai niri ke tiang ranyai murai ke tangkai jilai isang. Begawai burung niri ke tiang sandung betung bebungkung ke benung tajau bujang. Mai niri ke tiang gajah meram taja singgam-singgam nungkam ke menalan balu rajang. Niri ke tiang chandi urik taja jentik-jentik ngilik ke tasik linggang gumbang enggau niri ke tiang balan 18 betentang. Oh ninga Jubang tu tadi mai sida iya begawai. Dia lalu gaga meh sida semua serumah peninga sama bela deka begawai memagang. Au udah nya lalu nyadi meh kenu ku pengawa sida ke begawai besai nya bepakai ke ganjai nyamai ulih ngerekai mua tibang. Nya bempa ke saba semakau lama ulih sida mengua ke seraka tumpuk lintang. Nya bekachit ke buah pinang kunchit baru alit burit. Nelaga langkang, nya pechebik ke sida siduk ulih nyuluk di puchuk ragai menuang. Dia lambu sida sekayu antu rumah merundu. Lama udah betiuk ke jaku enggau antu pala pengabang. Au nyadi nyau ke pengambis gawai sereta semua antu pala pan udah ga abis ditiki magang. Dia deh Keling lalu madahka diri nyau deka pulai ngagai menua sida di Panggau Libau, Lucak Lunyau Lendat Dibiau Jila Isang. Nyadi aku tu enda tau nguai. Nya alai aku enda tau begulai enggau kita lama tang aku deka pulai, ku Keling. Iti nuan pulai, kami tu enggai tinggal ke nuan. Ti nuan deka mai kami pulai ngagai menua kita kin. Pia dah ku jaku sida Jubang. Deka enggau nuan pulai meh kami, deka mindah enggau semua utai ngagai menua nuan kin, ku sida. Ooh, ti kita deka pulai enggau aku kin tau ga, tang nyangka kita datai din ila. Tan enda tan laban jaku buat sempurai. Jaku buat sempurai bangat rangkai lebih ari bilai besi ditenchang. Jaku buat sempurai bangat renjan lebih ari suran mata disandang. Jaku buat sempurai bangat bisa lebih ari tuba tubai benang. Jaku buat sempurai bangat kering. Munyi ke ngating puting beliung kabang. Jaku buat sempurai bangat munuh ari puh sumpit kesuh anak memaluh langgai tawang. Ih, kami enda ibuh ke jaku iya. Nanya kami tan nunduk ke iya. Amat ga nuan deka mai kami pulai kin. Nadai penyadi kami diau kediri ditu. Ku Jubang peninga. Au ti munyi nya. Semua utai ti dikesayauka kita sebelah umai, sebelah temuda, baka tengkenyang, chekua, kunyit enggau semua utai bukai tambah magang ulih kita, ku Keling. Ninga munyi nya lalu dikali magang meh semua utai nya tadi. Au semua utai ti dikesayau sebelah umai enggau temuda. Nyadi nyau hari siti, nya baru Keling ngasuh sida ngurung babi enggau manuk sereta lalu dikempuruka dia magang. Malam nya semua sida enda diasuh Keling mindah ke bukai tang diau di rumah magang. Nyau tengah malam kenu ku hari semua orang udah tinduk magang dia da Keling tu tadi da peninga lalu angkat pasut ke tanjau. Di tanjau dia iya lalu bejaku munyi sebaru dulu ujung ngangau munyi buau dalam kampung mutap munyi kedadap beketebung bungkung lalu besanggit munyi bukitan palin ngua lilin madu ranggung. Ngangau ke selepang puang pinggang lempung besempayang pala patung. Ngangau ke raja jatan gangam lengan penyan payan betung. Ngangau ke apai bandar lila ngebung mua baka singkap jalung jebung. Ti iya bejalai kili nemu ai bepulas uchung, ti iya bejalai kulu nemu batu tekuyung mabung. Nya ke bunsu selatan angin nyabung taja renjung-renjung mumpung ke gerempung puchuk tapang. Au udah nya dinga ribut tak lalu bepuput besundang surung dinga bua tak lalu bepangka bepulas uchung mangka ke rumah sida Jubang. Nya ke pemuas udah ribut ke mangka rumah sida Jubang dia deh rumah sida lalu berunyut nurun ke baruh. Datai di baruh lalu nejang rumah panjai orang Panggau Libau muak ke ujung tanju. Tak nyau besabung tanju ko kita peninga enggau orang Panggau Libau sereta sama ngemanyai nya. Au udah nya kira nyau dini hari lalu dani kenu ko buat pungga Bujang Puntang Medang lalu pansut ke tanju mansang deka ke mei. Datai ari tanju dia iya lalu meda rumah orang. Ba ujung tanyu sida tak sama ngemanyai nya peda iya. Iya tekenyit bendar ati ku kita peninga laban utai nya tak nyelai amat dipeda iya dah. Deka iya ngumbai nya mimpi enda agi iya tinduk. Sagam iya ka panggau iya. Enggai iya ka sepi iya. Lalu disagam iya semua utai iya bisi magang ka dia. Lalu enggai iya magang ka sepi iya. Deka ngumbai aku tu ngayap. Enda ka aku tu ngayap ni bisi minah kia-kia, ku ati iya. Au udah nya iya lalu ngangauka sida indai iya di bilik. Oi indai, bisi dia nuan? ku iya. Bisi ditu aku anak, ku saut indai iya ari bilik. Ni indu dah bisi ga dia, ku iya. Enda upa bisi meh anak, ku indai iya ga. Anang ibuh pansut, ku iya baru. Nama deh kebuah kami tak pansut ga ari tu lalu apin tawas. Au udah nya lalu angkat ga Laja lalu pansut ga ke tanjau ne. Baka nya ga Laja sama beda utai tak nyelai baka ke dipeda pungga tadi. Au udah Laja pansut lalu pansut ga buat sempurai munti gerai lancham disimbang batu bula entu lenting tekejang. Au bungai nuing banuk biring ke disabung mali lenyang. Datai iya ditanjau. Dia iya lalu tekenyit meda rumah orang tak mandung enggi sida lalu sama manyai nya. Huh, nama utai nya kau? Ukai munsuh kini? Ku ati iya. Oh buat, ku iya ngangauka Pungga. Nama rumah orang nya dia? Nya meh peda aku tadi buat, ku Pungga. Ih, bula nuan. Nadai nuan meda utai. Ti nuan bisi meda, nama kebuah nuan enda madah ke kami dah, ku iya ga nganu Pungga. Nya meh ga dipeda aku tadi buat, ku Laja ga bejaku enggau seduai dalam petang peninga. Ih, bula seduai ngumbai diri meda. Tu aku meda nadai enda lalu madah ke seduai dah, ku iya. Anang buat, tuan nurun kin lalu meresa rumah orang nya, ku Sempurai ngemai. Laja nya tadi. Udah nya seduai lalu nyau kin meresa rumah orang nya. Datai seduai din lalu ditiap seduai semua lelaki ke tinduk di ruai. Abis tiap seduai udah nya lalu diangkut seduai iya ga semua sangkuh sereta lalu ditugong ke seduai iya di tanju magang. Udah nya peda seduai kenu ku antu pala tagi bebau. Uhh baru amat antu pala orang tu. Dini orang tu ngayau alai antu pala bangat ngemaru tu sereta enda jena-jena pemayuh. Pia ku seduai enda nemu kitai penatai orang tu ditu ku seduai bejaku enggau pangan diri sama diri. Ditu tang ngibun buat ba pugu tanju tu. Ku Sempurai ngemai laja nya dia. Au udah nya lalu dikematak seduai iya dia. Ee sereba tawas nadai ga meda utai bisi engkebut. Au udah nya nyau tawas kenu hari. Apin ga orang bisi udah dani dah dipeda seduai iya peninga. Nyau kelama seduai udah ngemata ke hari nya. Baru seduai bisi meda orang nurun ari sadau. Dipeda Sempurai ayan betis. Oh nyin betis orang buat. Nama nya tak betis buat keling deh, ku iya. Au udah nya, nya datai ba pah. Oh iya nyin pah buat. Aram tuang kin ngagai iya, ku Sempurai. Au lebuh seduai datai dia, Keling pen datai ga ba seduai lalu diberap seduai iya Keling ba pengabis ati seduai betemu enggau Keling. Rumah kita tu buat. Ko seduai iya. Ni utai ke dikirum aku rega utai udah diberi nuan ngagai indu? Ko Sempurai. Udah, ko Keling. Aram nuan nganyung aku kin, ko Sempurai baru. Aram meh, ko Keling nya. Au udah nya lalu nyau seduai iya mansang ngagai indu ti udah dikirum ke utai dibai Keling suba. Au datai seduai din dia iya lalu tinggal sehari-hari nya dia. Au nyadi nyau pagi nya, dia orang mandi nengah jalai pendai sama berimbai-rimbai. Sama mandi meh orang dua buah rumah nya sepagi nya sereta sama tang ngenung meda pangan. Nadai nanya pangan tang tak sama mandi. Au deh nya nemu meh deh orang deh laban meda keling bisi dia. Pia mega buat Sempurai pen lalu bebini ga dia. Nyadi bini iya dibai iya nguaika iya lalu pulai ngagai bilik sida. Aa dia meh bala sida Jubang kenu ku sama begulai enggau orang Panggau Libau. Datai ba maya orang ke bumai sama enggau bumai ga sida. Nyadi nyau maya ke udah badu ngetau sida nyau nadai tentu pengawa agi peninga. Dia sida iya bemain enggau pangan diri, bekesuling, beruding, bengkerebap sereta lalu begagaka sarang nyabur enggau sarang ilang semua sida iya. Eh enti pia manah kitai nyabung, ku sida. Au udah nya lalu nyabung meh sida Sempurai ngelaban sida Keling, sida Jubang. Nyadi sida iya nyabung di tanju lalu sida ti indu nya tadi meda ke orang nyabung nya ari sadau. Au nyabung meh kenu ku orang angkat deh lalu alah sida Sempurai. Nyabung sekali alah ka. Nyabung sekali alah ga sida. Au nyabung sekali gi alah ga baru ga sida. Lalu enda memenang. Tak seruran alah berari-ari da peninga muak ari sida Sempurai. Au nya udah nya nadai manuk agi kenu ku sida Sempurai tu tadi peninga. Au nya alai disabung ga manuk lanjau alah ga. Abis manuk lanjau lalu disabung ga manuk indu alah ga. Au alah mememagang meh nya. Ooh abis manuk kitai buat kini tunga tua ngiga manuk buat ku Sempurai. Semua bekeliling ditu udah abis semua endur tua begiga ke manuk. Uji aram tua ngiga manuk ke gelung. Ti nadai manuk lelaki bulung ke manuk indu ku seduai. Au udah nya seduai lalu nyau ga mansang ngiga manuk ke gelung. Au datai seduai di gelung lalu nangkap manuk orang di baruh rumah. Ninga manuk nyung kiuk. Lalu nilik deh kumang seduai lulung ari rumah au ari telenga atap. Ih nama utai digaga seduai dia deh. Ku Kumang seduai Lulung nyapa seduai iya. Eh nangka manuk kami duai tu endo, ku seduai. Ke kapa guna seduai manuk deh, ku Kumang seduai Lulung. Ka deh sabung, ku seduai. Nyabung ngelaban sida buat, tang kami alah lalu nadai manuk agi. Ngetu dulu, ku Kumang. Eh enda kami duai tu ngetu laban orang nganti kami duai din. Ku Laja Duai Sempurai. Nya pen ngetu meh, nganti pen orang din ngetu meh seduai dulu, ku Kumang seduai Lulung. Au udah nya baru seduai lalu ngetu dulu ke rumah. Dini seduai nyabung lalu sapa orang ti delaban kita deh, ku Kumang. Eh ngelaban sida Jubang, ngelaban sida Buat. Alah kami laban Buat. Ku seduai. Ti tak sida Jubang nama deh peleman kita ngelaban. Ti diengkah ke ba mata tanda berasa meleman miang. Tu manuk kami tu bai seduai lalu manuk ke ulih seduai nangkap nya tinggal ke, ku Kumang seduai Lulung. Au udah nya Kumang lalu mantai ke telu dua igi lalu diberi Kumang seduai Lulung telu dua igi nya tadi ngagai seduai dua nya. Au udah nya, telu nya tadi lalu ditanchangka seduai iya ba puting suli labung. Sereta udah diberi Kumang seduai Lulung telu dua igi nya tadi, dia seduai lalu pulai baru laban endang ngarau ngiga manuk. Datai seduai di Panggau Libau, dia seduai meda orang endang udah beranchau ketikai, beranchau gidas di tanjau deka nyabung baru. Tang laban agi nganti seduai datai. Au udah nya lebuh seduai datai dia Buat Sempurai lalu nangki nyabuk ra sereta lalu pansut ke tanju lalu manjung. Kebat meh manuk kitai udah datai kami duai buat tu, ku iya mantaika penyega diri. Kebat meh buat aku tu. Amat ga nyabung tang aku tu. Semina deka ngemataka kita, ku Keling. Udah nya lalu ditatuk seduai iya teluk dua igi nya tadi. Peda manuk lalu pansut ari nya ku kita ninga sereta lalu mengkukuk. Udah nya baru orang ngebat manuk sempurai seduai pungga. Udah temu ngebat lalu dilekaka sida. Enda bangat lama bebintih lalu menang enggi sempurai. Udah nya enggi pungga mega pen menang ka disabung sida. Enggi sida Jubang tak lalu alah memagang kebat siku alah ka. Kebat ga siku alah ka. Tak alah magang-magang enggi sida Jubang peninga au laban enggi sida Sempurai ari sepiak. Au datai ke manuk indu kebat sida Jubang meh peninga laban ke nyau rapas manuk dah alah ka. Nyau ambis semua manuk sida Jubang ari sepiak. Au siku pen nadai ga menang dilaban sida Sempurai. Nadai agi manuk kami ari sepiak tu unggar, ku Jubang. Au unggar tang buat keling ari kita. Enti enda laban buat keling unggar, dini kita tau menang. Kita ga endang munsuh lama kami ke tuga teda serang. Kita tu unggar endang munsuh kayau kami ke lembau atau ngenang. Kita nya unggal ti dingkah ke ba mata tena berasa empeleman miang. Lalu enti kita nya dingkah ke ba lengan unggal, enda lentur belayan bulu menang, ku Sempurai peninga. Oh udah nya lalu pedis ati meh kaban sida Jubang ninga jaku Sempurai ke bangat juring baka ke nganting puting beliung kabang. Au ninga jaku Sempurai bangat renjan ari balan besi seluntang. Ninga jaku Sempurai bangat bisa ari tuba tubai benang. Au nyadi lemai nya Jubang lalu bejaku enggau Keling minta anjung iya pulai ke langit baru. Nganjung ka meh aku ti kita tak deka pulai tang semua utai kita sikap magang dulu, ku Keling. Au udah nya semua sida lalu besikap deka pulai ke langit ke baru. Nyau malam kenu ku hari dia Sempurai lalu tinduk di tanju sida Jubang. Lalu tubuh iya nya tadi ba tanju sida iya empu. Nyau maya tengah malam. Sepi iya tak lalu berunyut asai tanju. Lalu angkat sempurai hari iya ti kalai lalu taung-taung manjung tak munyi ke ngebus ke kebung langit ngeruang. Ukai manjung gaga ukai manjung sayau tang gaga ke sida Jubang angkat ari menua kitai tu. Ku Sempurai mun ti gerai lancham disimbang, ku Patu Buluh Antu Lanting Tekejang, ku Bungai Nuing Banua Biring ke disabung mali lenyang peninga. Au udah nya lalu nyau meh sida Jubang tu tadi neh pulai ke langit ke baru ngagai menua sida iya empu di langit pisit pejelapang remang pulai ngagai langit landai baka bingkai mua tibang pulai ngagai sida di langit lada dijela pandang nyang. Sida Sempurai tu tadi pan lalu tinggal ga di Panggau Libau peninga menua sigi teluchak lunyau lendat di biau jeli isang. Au nyadi Keling tu tadi kira entara sebul peti udah nya lalu nyau ga bejalai ke Gelong Batu Nakong nyingit nyinggung ngelentik punggang mansang ngambi bini iya endu ke diliu nyatu tapang bini iya Kumbau ke dibalau belai langkang ngambi bini iya Jawai ke ensagai Dayang Kumang mai iya pulai ke Panggau Libau ke baru. Au udah nya Kumang pen lalu diau di Panggau Libau nitih ke laki iya Keling. Nyadi Kumang tu indu pemadu manah ke ingkah baruh hari. Au indu bajik ke landik tampun puji sigi indu pemadu pandai di chunggai ujung jari diambu indai Keling kenyau ari sera iya menya nang ke bini Keling sereta nang di atur nguai ke Keling ke Panggau Libau. Au nyadi Keling pen pia mega peninga nang sigi beati juring muting geraji. Endang sigi bati tajam pengereman mata besi. Nadai orang ngering sereta ngemerani iya semua ke di baruh hari. Ti ngayau ke tasik tauka ke langit. Endang nadai kala sabau sereta lebu, nadai kala chungak sereta chungu. Semua bunsu antu ke ambai iya memagang, lalu orang nya ga ke meri iya pengaruh ke gembar tubuh enggau ubat serangkap genap. Ari iya ke bangat berantu baka nya, nya ke ngasuh iya berani sereta kering. Au tu meh pengambis cherita Jubang Peninga ke betengkelang bulu burung jali datai ari kaki ujan ngerunung. Nya alai meri besai terima kasih sekali agi ngagai orang ke ngempu web blog Warisan Budaya Iban iya nya aya Gregory Nyanggau Mawar laban iya udah ngemendarka ensera tu ditusika aku ba YouTube Penyurai Rinang tu. Au minta ampun aya enti nyema aku ngaga mayuh pengurang lebuh nyeritaka ensera Jubang tu. Au nya alai peninga ngarap ka kitai betemu baru. Au udah tu ba jerita enggau ensera ke bukai. Au nya aja muput dulu aku. Selamat beperindang. Terima kasih semua. Bye bye.